Ok, donc on va commencer par la création d'un projet Visual Studio, SQL Server, projet de base de données SQL Server. Donc, juste avant, je vais vous montrer dans Visual Studio, on a l'explorateur d'objets SQL Server, quand il veut bien s'afficher. Donc SQL Server, donc on a ma base de données qui est en local, donc avec toutes les bases de données que j'ai créées, et la base de données corrections pour 2014, qui est comme ceci, donc la base de données que vous avez eue pendant le projet. Nous avons aussi une partie local DB project, donc ça c'est SQL Server 2012, c'est sa spécificité, il installe une base locale comme ça qui est utilisée uniquement par SQL Server Data Tool depuis Visual Studio. Donc on va tout de suite commencer par créer un nouveau projet de base de données SQL Server. Correction Sport 2014. Voilà, et on va tout de suite faire clic droit, importer, scripted base de données, celui que je vous ai donc transmis. Parcourir, on va récupérer table et données, pardon, et on fait terminer. Donc là il nous importe le scripted base de données. Gentiment, faut pas être pressé. Allez, on a bientôt fini. Ok, c'est rapide. Donc là c'est fini. Donc là maintenant on a un projet donc avec le script que je viens d'apporter. Et donc dans le DBO, toutes les tables qui a été créé. Donc nous pouvons voir du coup maintenant dans LocalDB avec un petit rafraîchissement. On voit donc correction sport 2014 avec bien sûr vide. Voilà. Alors donc ce que je vais vous montrer vite fait, ajouter une vue. Je vais ajouter une vue. Table vue, une vue. Voilà. Et là on va faire un from warehouse. Donc warehouse, il nous propose effectivement. Et là, si on faisait clic droit exécuter, nous allons avoir un message d'erreur qui nous dit invalid object name. Pourquoi? Parce que par défaut, il exécute la requête sur localdb project. Donc du coup, pour résoudre cette erreur là, il suffit de faire un petit build du projet. Donc il me déploie le projet, il me le build, mise à jour terminée, et là il me dit réussi. Et là on va voir comme par magie apparaître toutes nos tables. Donc maintenant on peut réexécuter. Par contre je vais mettre DBO devant point warehouse parce qu'il aime bien les noms pleinement qualifiés avec le schéma devant. Comme là vous voyez DBO et le nom de la table. Et là on va exécuter. Donc là une erreur s'est produite. Pourquoi? Ok. Bon. Mais du coup, pas la peine. Donc ça peut arriver dans les deux cas. Hein. Vous avez l'erreur si vous mettez pas des BO et vous avez l'erreur des fois quand vous mettez des BO. Donc là, pour le coup, j'ai pas trop de réponse là-dessus. Donc du coup, zéro résultat. Ah oui, si je fais un clic droit, afficher les données, je n'ai pas de résultat. Donc par défaut, le projet ne m'a créé que les tables. Donc là, je vais aller dans les tables de ma base de données SQL Server. Je vais afficher les datas. Et là, je vais faire script ici. Donc là, ça me crée un script avec tous les inserts que j'ai plus qu'à CTRL C et que j'ai plus qu'à CTRL V dans un script ici. J'exécute, il m'a créé mes lignes. Et si je reviens, donc là, c'est ma table de données. Si je reviens là, donc là, c'est les datas aussi. Donc non, je ne veux pas.
Non, je ne veux pas. Et là, si je fais un actualiser sur ma table qui est en local, donc dans LocalDB, j'ai bien mis data. Donc maintenant, fatalement, on select. Ah, on va sortir des résultats. Voilà. Donc voilà comment créer un projet de type base de données SQL Server depuis Visual Studio et comment permettre l'exécution des requêtes depuis le projet en insérant les datas et en n'oubliant pas qu'il exécute depuis le local DB.